Rwot Obaŋana Yecu Kricito me Nazaret, ibedo Papawa, ibedo Obaŋawa, icweowa, Kabaka akwo Papa, i calli, pe tye Obaŋa moro acal kedi. Kabaka akwo, nino karacel kede nino, imako kwowa, itelo kwowa. Papa, wawinyo karacel kede lit cuny omegiwa kacel kede amegiwa ame orwenyo watigi acok, ame i kodo kare acalo kite-ni, Kabaka akwo Papa, kwo tek. Ento Rwot Obaŋa akwo Papa, yin itwero. Yin en ame itye kede yuba pi kwona. Yin en ame ikonya, daŋ ibedo konya i kare-ni ducu. Tima kica i kom balla ducu, ginnoro luŋ akobo ame mom tye kakare, ginnoro luŋ atamo ame mom tye kakare. Akwayi doŋ Apa, pien ikony joni, yin doŋ ikonygi, Rwot Obaŋa akwo, doŋ itelgi, yin doŋ ilony kwogi, Kabaka akwo, nino kacel kede nino, bed Obaŋagi, medde telogi, medde lwokogi, medde pwonyogi kit a myero okwo kede i te ceŋ kan, kun owori, opaki, dok odwori. Pwoya tek, akwao wek i ciŋi gin adwoŋ, i nyiŋ Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Wow! Yia yom atek pi ŋo ame Obaŋa otio. Amito akob ni, pi jo ame pe oŋeo ni ber me kakannoro-ni bedo ame okobo ni obedo city. Amito akobo ni, wan onwoŋo city. Wan onwoŋo city. Kara jo akobo ni otuogi atua. Ento amito akobo ni, ber Obaŋa, kare okene daŋ tuo jo kittono. Amito akobo ni tic Obaŋa me awura, pol a kare tuo jo kittono. Doŋ an amito akobbi ni ojol karacel kede pwoc. Ojol karacel kede pwoc. Aworo, i caa ame atye aneno ŋo a UBC tye amiyo. An mom aneno ni ber, pien onyuto ka gin arac me kan ame gin tye amito jo nen me wek oca Lira man adwoŋ wok. Lira daŋ icao jo-ni. Lira pe icaye. Lira ame twon ocol ame Lira mio i area apapat i Uganda kan, inwoŋo ni tye ka namba 3 keken i akina cities, i akina boma adoŋo ame onwoŋo tye. Mano daŋ icao. Udi adoŋo a kom atye, mano yin inyuto ka en areco reco mege. Oo, yin ajok. Yin ajok. Yin pe imito nwoŋo ni Lira nwoŋ gin. Daŋ amito akobo co amutwa ame tye Lira. Amito akobo jo ame tye mako cal ame tye Lira. Amito akobo ni jo ame atika odiro me cato, me mako cal, omako koŋ cal. Aneno daŋ i cal okene ame onwoŋo jo omako Lira daŋ, ame omako pi Lira. Daŋ kom tye. En mano kom onyut. A daŋ doki, omedde doki pien naka amanni jo pwod tye agedo, naka i COVID-19-ni, jo tye agedo ageda. Jo-ni mano daŋ icao. Doŋ amito akobi ni en aworo nyuto i UBC, pe tye aber. UBC, if you are listening to me, what you people presented yesterday about Lira, you were very biased. You are very biased. We have lived to grow this city, and so do not present something that is biased to the whole world to see. We want somebody who is objective, somebody who is able to develop the nation. We want to develop the nation. We don't want your biasness. So please, whatever was presented on UBC was wrong, was very biased. Thank you. But I thank God so much that God has given us a city. God has granted us a city. And I want to thank God so much that, you know, the Lord has helped us to live in this city and to preach in this city from the time radio station came here. Not even, we even started when there was only what? The national radio and national TV. I want to say this, that you know what? Let's appreciate what God has given to us. Wan ame otye okobo wunu ka jami atye oluk tuke. Gin ame caa ducu cayo acaya, caa ducu kwero akwera, caa ducu lweny alwenya, caa ducu lar alara, wek bedi. Ogamo kede pwoc, obedo piny, wek oneno ŋo a myero oti aber me doŋo city ame Obaŋa omio botwa. Man obedo legona, ni wan ducu kom obedo piny. Politicians, let's sit down. Jo developers, let us sit down. You know what? Business community, let us sit down. You are the developers of the nation. And, you know, farmers, let us sit down and be able to see how we are going to support this great city. And youth, let us sit down and see how we are going to create jobs for this city that God has given to us. This is the responsibility that all of us have to put in place or to bear in our hands. And I want to thank God so much that He has made it possible. So let's appreciate. Let us thank God for what He has done. And that is very important. So, friends, I still want to get back to what has really been causing a lot of problems in our community. Oneno jami ame atika tye akelo lweny apol i paci. Oneno jami apol ame kit ame otinowa apol tye aballe karacel kede. Oneno kit ame atika anyira apol tye ayac. Anyira apol tye ayac, awobe apol tye aballe. Otye oneno kit ame co tye aweko kede paco, otye oneno kit a mon tye aweko karacel kede cogi. Man obedo gin alit. Man obedo gin alit. Doŋ omio akobo gin ame lok Obaŋa kobbiwa. Lok Obaŋa kobo niŋo? I Kolocai cura 3 tyeŋ 19. Kobo ni, i leb munu kobo ni, "Husbands, love your wives and never treat her harshly." Omar, mar dako ame Obaŋa omii. Mar dako ame Obaŋa omii. Man daŋ rom aroma karacel kede mot ame ŋattoro omio boti. A yin dok ite cako tero kolokolo, ite cako tero gerogero. Dako ame Obaŋa omii, dako ame atika yin inyomo, ame daŋ ipwoo, mari. Mari. Ka yin pe imaro, ŋat amari pe. Ka doŋ ŋat okene en a dok amaro, awaŋo yi daŋ. Kono ŋat okene cak maro ame kati, imyeno iye. Imyeno iye. Kobo ni co pe kok, ento omyeno. Omyeno. Iwinyo alit. So, mar dako-nu ame Obaŋa omii. Pe ite tero kolokolo. Onyo iromo kobo ni, "Mega ni waŋo iye ca ducu." No, pe gire waŋ. En ka timmere pat i megi. Timmere pat i megi. Daŋ I understand it, pien I do premarital counseling karacel kede jo ame abedo i nyom, nyo jo ame amito nyom. Amito akobi ni pol a jo pe koŋ, pe yabo ŋa gin obedo bot ŋat a gin anyomere karacel kede. Pe yabo ŋat a gin obedo bot ŋat ame ŋo, bot ŋat a gin anyomere karacel kede. Pol a kare, gin ka adonyo adonya, pe daŋ te ŋeyo koŋ ni, an koŋ iponena obedo ŋo? Personality na obedo ŋo? Personality ni mio awot i ŋe, ka yin pe iŋeo, lwoŋa an akobbi. Alwoŋa an akwanni aŋwen apapat kede iponegi, kede ingredients mege a tye iye. Yin ite kobo ni kom man anen, man anen. So ka yin enono, amito akobbi ni awot in most cases abedo apat. A daŋ ite ŋeyo oko ni, man yin en, man en en. Ka doŋ iŋeo oko, goro a dano akwaka ipone mere no daŋ tye. Teko a dano akwaka ipone mere no daŋ tye. Doŋ yin en a myero oŋe ni no, kono dano-ni atimere papat. Piŋo? Pi tyen kop-pi. Pi tyen kop-pi. Min ot a tye awinya i caa-ni. Tye kare okene, do, nwoŋo tye ogedo ba i kare mo ni onwoŋo tye ogedo. Otye ogeno ni, ok, kobbe ni, ok, tin ni gin a rom man otimere, te penya ni, man okene ni daŋ otimere oko. En penya pollere, i gin a pwod pe otim, an aneno ba, titidi oromo timo i cen. Oromo timo i cen, ento ituŋ bote pire tek. Mano piŋo? Pien wan oneno jami from different angles. Oneno jami from different angles. Teko pe ni rac bo. Pe gire. Dano ca neno maca, yin ineno man. Neno wu aryo aryo i angle apapat, onyo i tuŋ apapat, konyowu. Konyowu. Pe imi dok lweny. Pe imi dok lweny. I Epeco cura 5 ceŋ 25 te kobo ni, "Wun co we, mar wunu monwu acalo Kricito omaro kanisa." Mar wunu monwu acalo Kricito omaro kanisa. Anaka koŋ itamo kit a Kricito omaro kede kanisa. Anaka koŋ itamo, ojoni, kanisa, I mean, Kricito omaro jo ame pe mare. Iŋeo maro jo tek, itemo koŋ. Itemo koŋ. Ka yin itio pi jo, ame daŋ iyelle pi jo, awora tye awinyo kit ame atika atika, otelawa me yi boma kan tye aballo karacel kede jo i radio stations apapat. Ŋo a myero jo tim? Kite ŋo a en a doŋ city obino ni? Ŋo kit a wan myero obed kede? Myero obed niŋo? Otimere niŋo? Oti tic aŋo? Aworo tye oyelle iye. Now, mano, that's a sacrifice. Romo kono, me jo-ni tye atiyo cennegi. You know what? There is something in leadership. There is what we call second principle. Second principle action. Tye en okene first principle, yin itio pi en oculi, itio pi en atika tye olwoŋi ni iti. But second principle, the activity, nyo tic ame itio, itio pi en, itio i jalle. Itio pi en, itio i jalle. An abino kan piŋo? Abino pien ŋattoro aculla i dano? Pe, ento Obaŋa gira aŋeo ni aculla. Gin a pire tek tye ni, I am doing it pien it is not only because I'm a pastor, it's not only because I've been here, it's not only because I'm a leader. No, it's beyond that. It's beyond that. That's why you have to wake up early. That's why you have to prepare. That's why you need to be able to deliver and help the community kan a community peko tye. Mano obedo gin acel a myero oŋe. Doŋ amito akob kan ni, pe, wek kom otim ŋo? Wek ojalle, me wek pi ŋat ame Obaŋa omino. Pi an atye alok bot jo ame a doŋ onyomo, ento daŋ alok bot jo a pwod pe onyomo, ni ba, yin aka acalo i nyom, wek doŋ akobbi ni, nyom a kono iŋeyo ni an anyom doŋ icel. Dano-nu an amaro. Amaro pe ni pi en oteda cem. Amaro pe ni pi en olwoka boŋo. Amaro pe ni pi en otimo gin a yomo yia. Amaro pi en obedo dakona. Amaro pi en obedo dakona. That's very important. Now, ka yin ikomi, imio tye jo okene amaro koŋo kato dako oko. Now, ka yin imaro koŋo kato dako, ŋattoro awaŋo yii oko. Ŋattoro awaŋo yii pi en dako-nu, en onyomere kede yin, pe onyomere kede koŋo. Ame ka yin imer doŋ oko, ame yin imer i caa duc, ite nwoŋo ŋattoro ogamo cegi, kur inena kede. Kur ikok inena kede. Onwoŋo myero aŋwany lebi. Pien loni yin pe igwoko ŋat ame atika atika. Tye jo okene ame pe gin gire akone, koŋo an doŋ pe akine. Tye jo okene oloko cente, omio cente odoko gin a pire tek akato dako a en enyomo oko. No! Yin inyomo dako-nu, an akobbi ŋi tyen koppere omio inyomo. Amito akob kan ni, pe imi cente, cente ber do, yin myero iyelle wunu do me cente bed i ciŋwu, pien ka daŋ pe iyelle cente bedo i ciŋwu, daŋ dok bedo peko, bedo peko. Tye kittoro ame jami mogo tye jo bedo kokobo ame mogo kono iŋe ni dako lworo can. Dako lworo can. En omio ka jo okene tek i cente tye arwenyo i ciŋ gin, inwoŋo ni dako oya oweko oko. Ma pe akobbi mon ducu. Ento amito akobbi ni pe myero gire yelle. Ento ka doŋ cente tye, ka doŋ cente icako nwoŋo, pe dok imi bed a pire tek akato dako. Pien ŋattoro kome awayi laŋeti. Ŋattoro kome awayi, in ineno rarac kono ŋattoro ca wayo. Yin ineno kit imyeno kede. Ineno kit iwinyo kede. Man obedo gin ame atika myero oket i tamwa, ni imar ojalle. Ojalle pien doŋ obedo megi. Ojalle pien doŋ obedo megi. Tye jami okene ame yin ineno, a ite nwoŋo ni orem, tye doŋ ocako babalo, pe doŋ en eniaŋ kittoro ni, yubi. Yubi. Jami oyuba ayuba. Jo kobo ni, "Man doŋ agero permanent house." Permanent house ka yin pe ibedo renovating, ka yin pe ibedo yubo, tye kittoro ame myero ibed yubo. Ka pe iyubo, konyere daŋ dok bedo pe. Konyere bedo pe, tuno i kare moro daŋ permanent house pe daŋ dok bedo permanent. Then a dok cako cwer, ba pe tye permanent. So, mano jami a myero iket, jami ducu mito ayuba. So ka yin ikelo dano-ni doŋ oko, ikwanyo i paco turgi, kara okene yin inwoŋo ni yin imaro camo apena, ento agira, ento en pe ŋeo tedo. Mi ŋattoro bin pwonye. Yin dako daŋ, lwoŋ dako wadwu, wek bin pwonyi i tedo agira. An kom pe amito, an kom pe amito, an pe adoŋo i calo, pe adoŋo. Ento, mema, ŋe ni dano a yin inyomere kede nwoŋo odoŋo i calo. Mito iŋe ni odoŋo i calo. Mito iŋe ŋo en maro. Dano jo okene maro kom, man en kwon Laŋo. Kwon Laŋo, kwon kal. Ŋattoro onwoŋo tye i restaurant-toro. Ŋattoro te penyo ni ŋo itye kede. Nyako ca te kwano ni oko, atye gin, atye gin, atye ocere, atye kede kani ŋo, atye kede kwon Laŋo. Dano ca te penyo, "Kwon Laŋo obedo kwon aŋo?" Ate doŋ nyero anyera. Pien tye assumption-noro atye i ŋecwa, ame wan oŋeo ni kwon Laŋo obedo kwon kal. Ento kwon Laŋo na twero bedo mogo. That's that kind. So when the man asked that question, I had to laugh. Amito akob kan ni, myero ka en gin a en maro enno, amema, pe ikobi an kom pe amito, pe amito kom da, mito imit ba, mito iŋe ba, pien doŋ nyom onotowu oko. Nyom onotowu oko. Tek ot doŋ onotowu oko. Mito doŋ yin iyelle, mito iyelle. Me wek atika atika i meeting the need. Abiro kobo tyen apol, daŋ pwod akobo i cawa-ni, ni yo awot i cuny ico ber i doge. Yo awot i cuny ico, ka imito tuno i cuny ico, ber i doge yin dako-nu. Ka yin ikobo ni yin pe iparo, pe iparo dog lono, iparo ka nyo cunye, pe ituno i cunye, ber i doge. Ka iber i doge, in ituno i cunye-nu. Ti neno. Lo aroma i leadership, wan okobo ni, ka imito tuno i cuny dano, ka imito tuno i caa dano, koŋ iber i cunye. If you don't win his heart, you will not win his wallet. That's very important. So, myero iŋe ba, myero iket i tammi ni en ico ame doŋ inwoŋo-nu, igo ejira iye do. Ilero iye do. Daŋ atika atika, jo daŋ oworo awora, jo pwo apwoa. Ento ŋe ni en ico-nu, yin i winning namba acel aber i doge. Ka komi ikoni, "An koma amito ka pok, amito ka pok," aco doŋ igwok punni do. Gwok punni. En punni daŋ, ka yin, ka igwok, gwoko daŋ pe yot ba. Pien igwoko jira ajira, tye agwoka, igwoko ajira ajira. Daŋ gwoko naka me tuno, ame ineko nino i nino, ame yin imito kome icam pok, icam puno, riŋo puno, icam kom nino i nino, onyo icam kom cabit i cabit. Yin doŋ koŋ icak gwoko, ineno kite atek kede. Ento en cen noko enwoŋo i kwene? Mito koŋ daŋ yin iŋe, mito iŋe ni atika atika gin an amio akobo ni, it is affordable, it is attainable. Mano obedo gin acel a pire tek. Doŋ amito akobi ni, co we, wek omar wunu monwa. Wek omar wunu monwa acalo Kricito omaro kanisa. An akobo ni Kricito omio kwo mere bot kanisa. Tye jami okene ame you actually sacrifice. You should feel the pain to sacrifice, really, to give your time. Tye jo okene ame they do not plan at all to give time to their family. They don't plan at all. Caa mene kara ame yin koŋ ibedo karacel kede cegi me planning? Caa mene a koŋ ibedo koŋ piny? An acuo caa 10. Caa 10, cako caa 10, naka caa 11 a pwod pe agine. An onwoŋo atye alok. Onwoŋo atye alok. I have to plan. I have to talk to my wife. We have to plan how the future is going to be. We have to plan how the children are going to be. We need to. If you don't do it, if you don't prepare, if you don't plan, you are planning to fail. This is important. Wek akobbi komi ber me miyo cawani bot ŋat inyomere kede. What people call quality time. Give that time, even if it's 1 hour. Give your time to the children that God has given to you. You know, it is not automatic ni atin doŋo keken, ate doŋo kun aber, a daŋ tek. Oh, no way. No way. Somebody must put effort. Ŋattoro myero oket atika, mi cawa mere me bedo karacel kede otino, me instructing otino. Otino okene ame obedo karacel kedwa, apoyo, polgi woto naka kadi jo ame otio atia bota. Naka jo ame otio kadi i otel kadi kwene, they usually send messages, "We are missing your parental guidance. We are missing your parental guidance. Otye otimo ŋo? Otye okeŋ kodo lok me tela, me tiriwa kit a myero kwowa bed karacel kede. This is important. Give quality time. Give your time for the wife that God has given to you. Plan together. Give your time to the children. We know our time. Everyone who has lived with us, they know the time that we talk. The time that I talk to the family, I talk to the members, and I listen to them. I listen to what they're saying. I hear the story. And in most cases, it's very difficult to know what dad is going to talk about today. No, but why? Because I don't want monotony. Aŋeo ni acalo otino pe niaŋ i ol kede ginnoro ame tye monotonous. Pe oniaŋ gin ame atika bino timere kite acel, kite acel, kite acel. No way. You know what? You need to surprise them. That's why jo tye akobbi, Lira surprising, Irigisitu surprising. Pe gire. Gin anaka rik ote kobo, yin en ame atika ibedo late. Eh? Yin en ibedo late. Wan oko tye akeboro ŋo a wan pe otimo, ame onwoŋo myero otim, a city pwod pe obedo tye. Oh, otimo man, otimo man, otimo man. Ento ŋo kene onwoŋo myero otim, a city pwod pe obedo tye? That's very important. Sit down and think and begin to talk and begin to act. Me timo ginnoro ni, me miyo city bedo city. Pire tek. But doŋ ba, omegina kacel kede amegina. Baibul kobbiwa i Epeco cura 5 tyeŋ 50 kobo ni, en pe omio ka kwo mere keken, but gin omio kwo mere me miyo atika dano-ni bedo acil, me miyo bedo aleŋ, me miyo atika kanisa bedo acil. En omio Kricito omio ka kwo mere. Yin daŋ in the same way, myero imi, ijalle, me miyo min odi bedo acil. Me miyo atika koni bedo acil, pe akobo ka i kom. Pe akobo ka i kom, akobo kom i cuny pollere. Akobo kom i cuny, yin atika atika caa mene a wun ikwano wunu kede lok? Caa mene ame atika ilego wunu kede? Caa mene ame atika ka ginnoro ni pe tye atimere aber, onyo tye atimere aber, ibedo wunu iye piny, a ite pwoyo wunu Obaŋa? Caa mene? Mano obedo tic i yin. Mano obedo tic an, acalo ŋat ame atika atika obedo atel me wi paco, pien Baibul kobo amanno. Baibul kobo niŋo? He did this to present her, to present the church to himself, a glorious church without spot or wrinkles or blame. Kricito otimo man me wek atika atika kanisa bed acil, kanisa bed aboŋo ton, kanisa bed aboŋo roccoro. Iŋeo, paco apol, roc dwoŋ, roc dwoŋ bot mon. En apol a roc dwoŋ bot co. Piŋo? Pien tyen apol kare okene wan oweko area mere onwoŋo plain. Pien myero iŋe ba, myero iŋe ni ka itye kede, ibedo cok kede jirani, ka itye kede jirani, ka yin pe igwokere, yin pe imaro jirani-ni. Pien gwennere abino camo cemmi. Aya, pien dyegi mere kare okene daŋ acamo jamini. Ka yin pe igwokere, gini kede gini kede gini kare okene, waŋ poto daŋ inwoŋo tye olokere oko. Doŋ yin myero ibed aryek, myero ipwonyere, myero ipwony paconi oko, ni ka gin otimere kiti, wan pe otim kiti ba, pien ka otimo kiti, yin myero inen longer solution. Solution aborere, solution adit, en a myero inen. Pien ka yin ineno ka short term, ka ineno ka gin aman fixing the gin aman-ni, onyo icako yeti dano jok, icako yeti dano gin, amito akobbi kiti, amito akobbi kiti ni, kare okene abedo atek, pien otino a dano-no, pien wot a dano-no alokere duc, te doko olweny i komi. Mano gin ame yin myero ipwonyere me guiding kede paconi. Myero ipwonyere me guiding jo ame Obaŋa omii. To Baibul kobo niŋo? "Love your wives as you love your own body." Iŋeo, komi obedo komi. Tye ŋattoro romo dago yiti. Ento yin doŋ pe iweko yiti oko ni yiti daŋ jo dago pe daŋ doŋ alwoko. Kara daŋ jo dago daŋ jo pe mito neno. Koŋ iweki. Koŋ iweki. Naka wumi daŋ akobbi ni pe itye timo gin aber. Naka dogi daŋ akobbi ni pe itye timo gin aber. Naka komi ducu acako balle daŋ oko. Itye neno? Kudi ame aya i yiti-no awot i komi ducu. Yin myero atika atika igwok komi. Pe iromo weko ni, "Ciŋa ni daŋ doŋ koŋ ineno ogwanne doŋ, ogwanne." Kite doŋ ogwanne karacel kede, an doŋ awek, pe doŋ aŋolo lweta-no, pe daŋ doŋ atimo ayubo te lweta. Ci koŋ iwek do, koŋ iwek do, iŋwec iye daŋ oko. Ka pe iŋwec, ŋattoro obin ocato ode. Ocato ode, te weko ka cumal acel, te kobbi dano awilo ot ca ni, "Cumal-li ene, en ame obedo mega." Cumal-li onwoŋo oketo i sitting room. Onwoŋo tye i sitting room. An daŋ ca te kobo ni, "Bal pe, cumal-li keken." Te kobo ni, "Cumal-lo." Te kobo ni, "Pe, balloro pe." Te wilo ot i wel adwoŋ, ento oweko cumal. Daŋ ote coyo agreement ni atika tye ot ocato oko ducu ni ikwanyo cumal. Aman daŋ dano ca te kobo ni, "Cumal ca konyere pe." Konyere pe. Dano ca te cako kelo boŋo mere, te kelo, te keto i ŋo? Te keto i cumal ca. Boŋo aketo ni obedo boŋo ame gire pe nyen, ento oketo. Te dok te biketo koti moro doŋ acol aŋwece tik, te keto i cumal ca. Te dok keto jami ducu otop, oketo i cumal ca. Ŋa obino ya? Amito akobbi ni won ot, ŋat owilo ot obino ya oko. Oya oko pien ot pe bede, ŋwec ot tik. Ŋwec ot tik. So, pe iwek ginnoro atitidi i komi, ame atika atika balo komi oko, miyo ŋwec ot, amiyo en dako daŋ dok awot oko. Ka yin tye jo okene okoni, tye jo okene ame mato kwon ginnoro ducu, mato taba, mato gin. En omio doŋ akobbi ni larre. Ka pe ilarre ba, yin nwoŋo dano-nu okanyi pat. Tye jo okene ame ba aworo mato koŋo, matoro, mato, aman ŋwec doge rac rac curo. Obaŋa, kony dako-nu, me wek cware larre. Tye mon okene daŋ pe paro. Mon okene daŋ pe paro. Ame pe paro kome, pe paro te bwoke, akobo te bwoke. Pe paro kite ame ekwo, pe paro lake, pe paro i ŋwec kome. Ai, mogo a rik okobo ni, "Ya, jo doŋ atreating wic, atreating wic." Ame ka kan ober iye keken, iloko ogwaŋ ogwaŋ man ame aŋwece tik. Inwoŋo en a gire kite jo doŋ otimo wic. Inwoŋo ico-nu tye akanyo kanyoro. Neno, me neno ico olo piny rwo arwa. Me in itamo ni tye aolo ŋo? In eko, "Ai, ibino olo atata." Kom wino. Wino en aolo. Imio Lwoca oneno can i wino. Ti neno koŋ. Pe iwek. Baibul kobo ni ŋo? Mar dano ni, mar en dako acalo imaro komi. Mar koŋ komi. Yin imaro komi mene, ilwoko mene i komi, iyubo mene i komi. Pire tek. Pire tek. Ha? Kara dok akina alokke doŋ onyomere oko. Doŋ, pe ba. Jo a pwod amito cware no onwoŋo pol pat. Tye jo ame pwod amito cware, daŋ aman gin tye awinyo akoni akwat tik. Tik akobo mano, akwat tik. Jo amito cware no pol, en a yin kom pe iparo, en a yin imiyo kabuto tik, en a yin imiyo ot tik, en a yin imiyo i komi kom ata, ame pe iparo daŋ. Ibedo doŋ a doŋ medde doŋ itye doŋ, ame doŋ gin, pe doŋ iparo. Tye jo okene ka doŋ, ka ocwe pe paro daŋ doŋ ginnoro kene a doŋ myero etim. Par ba, par ba. Jo aryek kere yelle me reducing weight. En weight ka doŋ i reducing daŋ pe yot. Ento mito iyelle ba. Pien ka pe iyelle, two mere daŋ dok dwoŋ. Two mere dwoŋ te miyo iweko otino oko. Te miyo iweko ico daŋ dok oko. Ico ame ilego alega i kwok atin, a jo kobo ni, nyo imenyo kano jo kobo ni imenyo i raŋ atino. Amito akobbi ni kadi imenyo i raŋ atino nyo en adoŋo, ka yin ibedo ata, ka yin ibedo ata, naka yin ico daŋ. Ka inyome en dako, a yin doŋ ite bedo ata, ite bedo ka imat, ite bedo ka owot ame kwogi oballe, itye kede jamini ducu obedo me buyo ka abua, kan, kan, kan. Amito akobbi ni pe daŋ dok iri. En dako ni eno, eno ame inwoŋo imaro wok-ki, pe daŋ dok ibedo karacel kede. Jo atweyo oko, a ite wot i ŋo? Te wot i jela. A lon okene, en a te leyo paco. Amito akobbi ni jo okene pe pari. En a yin itye i buco. Jo i buc, legona tye ni iro dwogo wunu. Cokere pe pari, pe akobo me waŋo yiwu, wan orio tye i Bible school, kare tye i Bible school. Obedo kuno 4.5 years. Ento i gum aber, wan owoto giwa te dwoko. Wan owoto, owoto ame ote gin. After 1 month, then we come back. Amito akobbi ni, professor ame onwoŋo tye apwonyowa te kobo ni, wun, iweko wunu monwu pi kare alac. Inwoŋo sympathizer moro tye ame, inwoŋo tye ame en doŋ awilo riŋo kelo, en wilo gini kelo, en wilo gini kelo, ni dano ce aham. Kendo man doŋ ineno can ba, ineno, tye jo okene ame can ame, kan ame dako ni tye aber iye atek-ki, kan ame otino tye aber iye atek-ki, en obedo opportunity mere. Opportunity mere. Man kobbi waŋo yi. Ento wek akobbi ni pe ibed ata. Pe ibed ata. Lobo rac. Lobo rac. Jo oken, jo apol pe cal i yin. Jo apol pe cal i yin ame ibedo Marika, Marika no. Tye jo areco tye. En gin omio atika atika. Wek omar wunu kwo, wek omare wunu. Ka daŋ dok imaro cwari, ka daŋ dok imaro cegi, gin yigi dok pe yom. De okobo ni dano-ni doŋ pwod twanyere, eh? Dano-ni doŋ pwod twanyere i cege-ni. Dano-ni doŋ pwod twanyere i cware-ni. Aya, ŋattoro onwoŋo tye, onwoŋo atic Obaŋa moro bedo wot gire kede cege, otye olok, otye onyero. Aman, en te penyo ni, "Oloni, ŋo kara kom ibedo laro wunu i dako a pire tek ame iwoto i caa duc nwoŋo ilok wunu i dako? Dako daŋ gin ibedo lok kede caa ducu." Oloni, yin irac. Yin irac. Ineno ŋat a lok amanno, pollere obedo won mon apol. En gwok acel loo oko. Ento lon atek obedo lon a bedo i dako acel pi kare me kwo mere ducu. Oloni, yin itye i akinagi. Ento man icicap acicap, cicap, gwok acel oloo oko, itamo iromo gwok adek. Anyero anyera, an oke yam jo akulu. Amito akob kiti, pe imi ŋattoro bwoli i kom ŋat a yin inyomo. Lon atek obedo lon a bedo i dako acel. Amito kobo ni, dako ba, dako acel Obaŋa obino neno ni romo gin. Ŋat ame okelo me konyi, itamo inwoŋo dano no goro. Oh, acel romi romoro. Acel romi romoro. Acel romi moro daŋ dok te kato. Ti neno, yin iti ti, yin iti ti, en pwod tek ateka. En tye amedde ameda keken. Mene tye jami okene ame wi yin wil oko. Yin ka icako ka dako en ate tyeko. En te gin oko. Man ducu obedo kit ame atika Obaŋa oneno kede, en omio Obaŋa okobo ni, "Pe ber i dano ibedo kene. Pe ber ico ibedo kene, yin ico. Pe ber." Baibul okobo ni, "It's not good for you to be alone." And that's why the woman has come in place. So, amito akobbi jo amito nyomere. And I want to prepare you, because if I don't prepare you, you will repair, whether you want it or not. If you love her, it means you love your body. In the same way, co, mon we. Mon ŋeye onwoŋo pi affection. I have written a book entitled The Marriage That Sticks. The Marriage That Sticks. Abedo, aketo jami apol iye. Aketo jami apol. It looks small, but it is so rich. And gin omio amio obedo atidi, pien an aŋeo ni jo lworo, especially in Africa, jo lworo kwano buk. Jo lworo kwan. So omio aketo atidi me wek ineno ba atidi, but aco atino, it is so rich. Akobo jami mogo ame atika mon maro, karacel kede ŋo, jami ame ŋo ame co maro. Ame akobo ni atika atika, give attention. Give attention, undivided attention to your what? To your spouse. Undivided attention to your spouse. Now, apoyo story acel ame dako moro tye alok, she talked more than the husband. Ti yot Obaŋa kelo jo, kwon jo aryo apapat. En loko, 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 so en tye lok, apenyo de cware, iwinyo? Dok oloko, openyo cware, iwinyo? Dok oloko, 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 openyo cware, iwinyo? Aya, ame otye ogine, en te cako nino oko, en i cware cako nino oko. Dako pwod apeto lok, dako apeto lok, iwinyo? Dako te bapo, dako loa. Yin, you are deceiving me. Itye bwola. A woman needs undivided attention. Aco gin mon gire loko. Mon gire loko. An mega anyom en a pe loko nwoŋo atek, ento aman a doŋ gine, gamoro lok. Aco nyo tye anyero can. Gamoro gire lok. Ni lok doŋ aman ye doge. Amito akob kan ni, atika give them total, what? Undivided attention. And that is very important. And lack of it will bring complacency. Bino miyo pe itero nyom acalo gin a pire tek. Ka yin pe imiyo dano total, what? Undivided attention, miyo en tero ginno ba pe pire tek. Tero bedo ni karacel kedi ba pire pe tek. Yin daŋ itero bedo mere karacel kedi ba gin a pire pe tek. In most cases, men are moved by what they are. Men are moved by what they are. I want to be this, I want my title, I want this, I want this, I want this. But women are moved by what? By affection. Mar ame imie. Kite mar ame imie. Tye kan okene ame, I mean, I'll talk about it. Mar ame imie kede security. Women are moved by it. They are moved by what? Affection. Kodo mara karacel kede gwok aber. Ka dako oŋeo komi, bedo an abedo kan, abedo aber, doŋ ati tura kan. Te daŋ doŋ cako cwe oko. Ka nwoŋo jony jony, ka nwoŋo jony jony, te cako cwe oko. Tekki doŋ ŋeo ni, kan a an koma abedo iye en, kan a kwona koma, a doŋ abedo, daŋ doŋ bedo kede awaka. Daŋ apayo tuŋgi, she really talks big about her home. That's very important. Gin okene a myero imie is what we call affirmation. Affirmation obedo timo ŋo? It is to appreciate her, it is to admire her, and you talk about it. Tye neno? Me kobbe ber. Oneno i Baibul, ame te Baibul kobo niŋo? An excellent wife is a crown of her husband. I cawa ducu, ento kobo daŋ akoba, mon ocele ber, ento yin. Mon okene luŋ gire ber, tio me awura, ento yin ikatogi. Aworo tye otimo ateni i bari oloro, ame ominwa, ame Obaŋa olwoŋo kwo mere. Min ode te kono ni co okene gire onwoŋo ber, co okene ber, ento en a doŋ aber aloo obedo onwoŋo cwara. Tye neno? Tye kittoro ame, that is an affirmation. That is an affirmation. Kobo ko, appreciate her. Appreciate him. Yin daŋ ŋat appreciate your husband. Pe ibedo cayo acaya ni wan i kan kom, wan i kan, jo okene tye tiyo gini, jo okene tye tiyo gini. No, don't compare. Don't even contrast. You just do what God has given you ability to do. You will reach that crowd, that stage, that level. Tekki wun itimo wunu ŋo? Tekki wun itio wunu karacel. And I will say something about it. Declare the great things that your spouse has done. Kob gin adoŋo ame en otio. Kob jami me awura. Come in, have a time. Ka twere. A time ba ame jo gine birthday, onyo jo kobo ginnoro aber ame Obaŋa otio pirgi. Kob ginnoro aber ame dako-nu otio. Kob ginnoro aber ame ico-nu otio. Amito akobbi ni ka itimo amanno, yin iwuking kwo mere. Yin iwuking kwo mere. Yin igamo kwo mere ikelo boti. Pire tek. Daŋ pe mano keken, naka kwo otino mere. You know, otino mito winyo gin aber ame akobo i kom totogi. Otino mito winyo gin aber ame akobo i kom papogi. En gin omio ineno otino anyira apol, karacel kede, inwoŋo tye omito, they want to, what? Omito ni oti kede nyiŋ papogi. Omito ni, they want to inherit their father's name. Omito ni oti karacel kede nyiŋ, nyo nyiŋ totogi. Co apol daŋ nwoŋo tye amanno. Tye kede jo apol an awinyo nyiŋgi, gin otio kede nyiŋ totogi. That is it. So please, that affirmation is very important. Declare the great things that your partner has done. Pe mano keken. That's what we call that affection that I was talking about. Amito akobbi ni, ladies are increased. I mean, ladies can increase the lifespan of their husband by 3 years if they touch them three times a day. This is research. This is research. Te koppere niŋo? Yin dako-ni, yin itwero medo yo mwaka acwari kede mwaka 3. I kare me ka onwoŋo ato oko, mwaka ni, koŋ dok imedo mwaka 3 iye, ka itimo gin-ni, ka ibedo gude ka aguda, make three times a day. You know, Bible kobbiwa ginnoro i kom Proverbs chapter 5 verse 15 to 21. Pe doŋ amito lok iye. Ento yin ico, yin kwane. Ai, Proverbs obedo ŋo? Obedo carokop. Cura 5, tyeŋ 15 tuno i 21. Mito iŋe ni, kada kun, kada obedo ŋo, kada en dako. Dako doŋ mito mara, mak doŋ aloo ducu. Mito mak doŋ aloo ducu. Ame ka doŋ dano amakke, ka doŋ ka lonnoro inwoŋo doŋ amako cigi a doŋ aweweo. Pe doŋ imyeno amyena, kok oko. Kok doŋ oko. Man doŋ kok oko. Tye neno. Kok doŋ oko. Pien omaro maroro. Omaro maroro. Amito akobbi ni tim doŋ i komi yin. Yin doŋ otim i komi. Yin doŋ omak i komi. Yin doŋ atika we i komi. Kadi an abedo kobbi jo oti. Abedo kobbi jo oti ni, kadi doŋ jami okene pe iromo timo, yin doŋ obedo we weo ka kome. Yin doŋ obedo we weo ka kome. Man kom mito iŋe. Mito kom iŋe. Me ibed i tammi, kadi okene pe imito ŋeyo. Ento an pe atye apwonyo ka jo oti, pe atye apwonyo ka jo onyomo, atye ayubo jo ame bino nyom. Atye ayubo jo a bino nyom. The Bible says, "You shall know the truth, and the truth shall set you free." That's very important. Gin okene a myero iŋe obedo adventure in marriage. I call it four stages in my small book. Four stages. Enjoy the company of your wife and be creative. Don't become a social bore. Be adventurous. What do I want to say? Be creative. Be creative. Bed ŋat ame atika kato kede jami apapat ame itimo. Ŋattoro onwoŋo tye apwony. John Aŋol, John Aŋol pwod apoyo. Ame onwoŋo akobo ni en, nino moro acel, lwoŋo minore ni, "Kella koŋ pii, kella," en olwoŋo minore ni, "Akelo, ni akelo." In their culture is fine. "Akelo, akelo, akelo." Kwero riŋo. Akelo to riŋo. "Wot oma pii, wot oma pii, ginnoro odonyo i waŋa." Aya, aman Akelo te kelo pii oko. Ate kobbi, "Tiya, tiya, ginnoro odonyo i waŋa." Mio waŋe tucel. Aman te ko miyo otio pii i ciŋe aman i tap. Te coro pii i kom dako. Aman te ocako ŋwec. Man dako daŋ aryeme kede gin jo akoni, "I, Aŋol adok opo. Aŋol adok opo, re kodi an apo wan i cega do." Apo kede min oda. What was he trying to do? He was just trying to be what? Adventurous. He was just trying to be creative. Me miyo atika tika. Just creating that playful what? Playful situations where she can, or circumstance, ame each one would enjoy one another. Akobbiwu about the lon ame onwoŋo gin otubere gin i cege, cak i ceŋ aryo. Ento i ceŋ aŋwen gin onwoŋo ociko ni owot limo awotgi moro. Aman ceŋ aŋwen te tuno oko, jo-ni pwod pe ocako lok. Jo-ni pwod tye ame tye ajuŋere ajuŋera. Aman doŋ en ico onwoŋo tye otoka. Aman en te yikere oko, co daŋ ayikere kene, dako daŋ ayikere kene. En ico te bibedo oko i otoka, te julo oko. Aya, en dako te bino, daŋ icen, te yabo yin otoka, te cego doggola atek. Te bedo en ico doŋ te pute ŋwec oko. Aya, man te poyo ico, te poyo lokke ni, "Ento otuno kitia? Otuno kitia? Abed iŋo?" Aman ete cako neno puno, punni mogo a tye acem. Aman ca ete kobbi dako ni, "Neno watini. Neno kun acimo punni ca." Dako te kobo ni, "Ee, amuyina eno. Amuyina eno." Kun en dano kono tam ni storming dako, but dako daŋ te dwogo oyotoyot ni, "Ee, amuyina en," te kobbe ni, "Omegeni. Watena gire pien obedo omegeni." So, magi nwoŋo obedo jami mogo ka me miyo ka ŋo? Me miyo ka attention. Pien jami okene, ka inen, ka icako wunu liŋ, ka icako wunu liŋ, ŋe ni liŋo eno atunniwu naka i nek, ka pe ibedo aryek. Atunniwu naka i to, ka pe ibedo aryek. Koŋ yin itam pe ni itye i lok kunu. Ento i dyewor-ri, ico te cako twara me, atwaro twara moro te yiti. Itimo niŋo? Iromo coro doge cwalo teŋe. Te nwoŋo ni en a en atwaro ca, akemo ca pwod tye iye. En a doŋ yin icoro doge ni, kara okene onwoŋo en tye alek, ni icako lweny i kome. Aya, icoro doge, en doŋ adwogo kede abap. Tye neno koŋ. Aya, onyo dano-ni tye akwoto. Yin yi owaŋ, yi owaŋ pe inino, pien akemo mogo tye ame ka yi owaŋ pe inino ba. Aya, en a yin igine ni dano-ni tye akwoto i ŋeti. Amito akobbi ni jami okene tye ame tuno naka i ŋo? Tuno naka i to. Onwoŋo itamo ni jo ame lwenyo-ni, ame onekere-ni, itamo ni gin adwoŋ bo? Itamo ni gin adwoŋ en amiogi otimere amanno? Obedo gin atitidi ame oweko a pe ocobo. Obedo gin atitino ame oweko a pe ocobo. I kite acel-luno daŋ, ka yin ineno peko moro i kom otino, pe doŋ iweke ni, "An abinwoŋo kare aber. Abinwoŋo kare aber." Kare aber? Kare aber? Akwano leadership for my masters. Aŋeo ni leadership aber aloo ducu obedo leadership at the spot. Ka ineno ginnoro ni tye atimere amanni, wot bot dano-nu lok karacel kede, kobbe ni gin itimo no ba peko ni, peko ni, peko ni akelo oko. Pe dok ikur koŋ medde, pien every time a doŋ peko ori, peko nono medde ameda, intensity mere bedo tye. Aya, dano acel acel ote kato kede kit a doŋ emi doŋ ecul karacel kede kwor akato kittono. Doŋ omio an akobbi ni, omegina kacel kede amegina, wek kom atika atika, gin a wan oneno pe tye aber, otyek oko i caa-no kede mar, pien ka pwod ineno anena, pwod pe tye akelli, pe akelli koŋ ŋo? Pe akelli akemo, ba kit ame ka iweko kede ori. Ka iweko ori, akelli akemo aloo ducu. This is very important. Amito ni akob kan i Petero me 1, cura 3 tyeŋ 1. Okobbiwa akobo i kom loko kacel kede mon. Mon we, accept the authority of your husbands. Accept the authority of your husband. Atye aneno. Ka akobo amanni, atye aneno. Atye aneno jo ame atika Obaŋa otiŋogi malo. An, I want to appreciate Honorable Cecilia Ogwal among many women. Now, Honorable Cecilia Ogwal, I must actually say this, wherever she is hearing me, or ŋattoro kene ame akine, she was the first Christian I still remember who supported this radio, what? This radio broadcast. En ate bino dano acel me Church of Uganda, ame osupporting, mano, that is about 20 years ago. About 19, 20 years ago. Actually, 20 years ago. She was one of the first people ame who actually said, "I'm giving this 400,000 me konyo, me running radio station." That was about 20 years ago. Thank you very much, Honorable Cecilia Ogwal. Amito akob kan doki, an atye ginnoro apwonyo i bote. There was a time wan otye owot kwene, otye owot oko, otye owot outside. We were going to US with Reverend Charles by those days. Kit ame, then we missed our flight. We missed our flight, but we spent a night at her place. Amito akob kan, acwara en odrive wa me cwalowa i airport. Amito akob kan ni, aneno ginnoro i bot Honorable Cecilia Ogwal. Ni en ka odwogo paco ture, en en ame nwoŋo tye atedo, en en atye atedo cware, en en ame nwoŋo tye ayubo gini, ayubo gini, ayubo gini. Aco mon okene, ka doŋ ameo gine, ŋadi? In fact, an doŋ aneno, ba ilokki man i TV, ame akoni, ŋadi, wot iwil airtime, wot iwil airtime, lo obolo gin malo, dyaŋ obuco ogoye, boda boda obuco ogoye. Amito akobbi ni, ineno can. Dano awor atye awinyo wer a gin atye akoni dako, dano da gin ico a dako lo te neno can. Cono jo. Kodi jami-nu. Gin akobo kan pe akobo ni, nyo ni dako loi nyo pe. Gin akobo kan tye ni, wives, accept the authority of your husbands. Pien Obaŋa oyubo amannono. Ka wan okobo ni oloko, pe akonyo. An aŋeo ni God has placed you so highly. Aŋeo ni Obaŋa oketi kan a tye malo. Aŋeo ni atika atika ibedo ŋat a pire tek. Ka ineno i Petero me 1 cura 3 tyeŋ 1, kobbiwa amanno, "Let your godly life speak to them." Kwoni acalo Akricitayo, kwoni acalo ŋat a woro Obaŋa, kwoni acalo ŋat a ŋeo Obaŋa, wek kwoni nono lok i cuny jo. Amito akobbi namba 1, kwoni nono loko. Kwona an loko bot jo. Pi mano keken, kwona an jo daŋ neno. Kom a nwoŋo yin itiye kede, ento ya i ŋo? You build it through habits. Ka itimo, obote rik okobo ni, when you do it, acako winyi bote. Ka yin iwinyi bot ŋat okene, an acako winyi bote. Pien an rik abedo atin kwan i kare mere, i kare me gica. Okobo ni, when you do it for the first time, is an accident. When you do it for the second time, it's a coincidence. If you do it for the third time, is your habit. It becomes your habit. Now, ka yin igero habit-ti, itimo gin aber, amito akobbi ni, kwoni nono, tic itiyo nono, nen bot cwari. Kara cwari no onwoŋo doŋ pe woro Obaŋa. Kara cwari no onwoŋo doŋ obedo amero niŋo? Ento gin itimo aber, lok i kom kwo mere. Lok i kom kwo mere. Ŋattoro obino gine, cware onwoŋo mito neno adilo caa duc. Mito neno adilo caa ducu. Aya, te temo koŋ resisting ni cware pe wot i adilo. She was defeated. Now, te cako ka bedo i ryeko i dye wie ni, "No, let me join this person." So, okobo ni, "Imito wot i adilo?" "Amito awot oko." Te kobo ni, "Kura awot kedi." "Are you sure?" "Yes, wek awot kedi." Aya, te wot gin oko, dwogo caa 6. Odwogo karacel. "Adi dok, amito wot i adilo." Te kobo ni, "Yeah, please, wait for me." Owot karacel kede. Dok owot amanno. Aya, odwogo caa 5, tuno caa 7 kono, wek doŋ odok oko. Aya, amanno, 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 amito akobbi ni naka otuno i kare ame eloo doŋ kono ni, "Wek pe doŋ owot. Wek pe doŋ owot." Iŋeo, resisting will not help. Ento gin, of course, there are certain things that you cannot do with that person. You cannot go. Ka en awot i abor, in pe iromo wot kede. Itye neno mano? Pe iromo wot kede. But there are certain things that God can give you wisdom. And te kobo ni, "No. For this one, for me to win this man, I'm not just going to pull ropes. I'm going to win him in this way." May God give you wisdom in Jesus' name. May God give you understanding in Jesus' name. And that is very important. You know what? You can win this man by kiti aber. You can win your children by kiti aber. You can win, you can preach Christ to everyone by kwoni ame tye aber. Mano obedo gin acel ame myero ibed ite keto i kom kwoni. Baibul kobo ni gin tye aneno. Kwoni no cwari no tye aŋiyo. Wot acwari tye aŋiyo. Me wek atika tika yin i komi ibed ŋat ame cware odwogo oko tuŋ bote. Cware bino ŋeyo lok Obaŋa. Cware bino ŋeyo Obaŋa, bino woro Obaŋa ka yin kwoni yin tye aber. Mano obedo gin acel a pire tek. Without a word, Baibul kobo. Aboŋo lok a doŋ yin iloko. Aboŋo kaka lok apol, mi ka kwoni abeco en abed apol. Mano, that is it. Amito akobo ni, an abino atimo my research. Ka the first time ame okobo ni oco, akobo onwoŋ odibo piny, ŋo, theme me wi kopwa moro, onyo topic moro a myero oti iye, ka ce kede ote timo ŋo, ote dissecting, ote nwoŋo gin. An aneno, a choosing kop i kom nyom. A choosing kop i kom nyom. Abino aneno ni joni, kop i kom koppe ka ni dako ni cil, ka ni dako ni rarac, pe ya kom i kit an akeboro aneno, I did my study, ate kom nwoŋo ni no, mon ame okobo nwoŋo ni rarac-ci, tekki kwogi tye aber, tekki kwogi olokere, amito kobbi ni berere ca wumo naka gin ame akobbi rarac. Ento amito akobbi ni ŋattoro obino wero awera i redio, aman doŋ pe aŋeo doŋ jo pe dok omio wero. Ni kadi ical ataloka, kadi icil ba ataloka, kadi itye ba tekki kwoni rac, jo aboli oko. Jo aboli oko, jo adi ame oweko bolo? Acil ame ŋattoro obino, awobi moro obino okobo i caro ni joni. Pien oneno nyako moro arema arema moro, te kobbi doŋ joni, man doŋ ka anyomo, pe doŋ amito electricity order, pe doŋ amito mac, daŋ kadi maccoro doŋ pe amito i ot. Mac nyako ca doŋ acara i ot, acara kom i ot. Te daŋ kanyakino onyomo, onyomo mac, ocomo mac ca. Mac ca te bino i ode daŋ te doko mac, te doko mac. Ŋa oweko mac? Ŋa oweko awottere? Mac oŋweco oko. Lono oŋweco oko, oweko dako-ni oko. Gin ote pokere oko. Amito akobbi ni kiti aber. Amito akobbi ni kadi jo ocai ni rarac, kadi jo ocai ni pe icil, kadi jo ocai ni ŋo, ento tekki kiti ber, you will be very attractive. You will be very attractive. Bot Obaŋa namba acel, kede bot ŋat ame onyomi, kede jo a yin inyomere kedgi. An doŋ amito ni awot kun agiko. Let your focus not be on the outward beauty only. Pe akobo ni rac, ento wek atika tika kwoni, gin acel a pire tek, yelle me mito ni ipwony a Kricito obed i kom kwoni. Ipwony a Kricito inwoŋo ni ŋo? Namba acel ba ye Yecu Kricito acalo Rwot kede Alar me kwoni. Jole en i kom kwoni acalo oko lego pi jo. A ite jole, ite yeye Cuny Aleŋ me keto ipwone mere i kom kwoni yin acalo dano. Idoko ŋat ame atika kwoni abedo kwo me awura. Amito akob kan, omegina, pwod pe amito, I don't want to hurry. I don't want to hurry. Next time, we are still coming to continue, but I will also be going to how our responsibility towards children. Abino kobo daŋ ginnoro akwako ticwa, ŋo a myero oti i kom ŋo, i kom otino ame Obaŋa omio botwa. Wan en otye obalo itinowa, wan en otye obalo itinowa. Namba 1, omio ajalo these 2 weeks, all these 120 hours, I mean minutes, me lok karacel kedwa i kom kwowa, pien wan en myero ocakkiwa. Ka ocako in leadership, we say ni, you know, every organization is determined by the leader. The leader determines the organization. The growth of a leader determines the growth of the organization. Everything rises and falls with leadership. And that's very important. So, ka yin kwoni pe obedo aber, ka an kwona pe obedo aber, no, we are not going to make a good home. That's why I want to spend my energy on you. I want to spend the energy on you as a wife, on you as a husband, so that we build a home that children will want to feel comfortable to live in. I want to stop here. I want to pray with you. My Father, in the name of Jesus, I thank you. Apwoi Kabaka kwo pien in ibedo Obaŋa. Apwoi pien ibedo Rwotta. Apwoi pien ibedo Obaŋawa. Apwoi Papa pien atika joni atika owinyo ŋo ame atika yin iketo i kom kwona. Akwayi doŋ apap, ni jo ame atika nyomgi oballe, i cawa-ni, an akwayogi ni gin etir ciŋgi malo. So wun ame itiro ciŋwu malo, an alego karacel kedwu. Kabakana, tim otinoni kica. Tim kwo aco-no kica. Papa, lony kwogi. Akato mere ducu lar kwogi tinni. Alego pi mon-nu, Kabaka, ame otgi oballe, ame bedogi karacel oballe, ame otinogi oballe. Akwayi, Rwot Obaŋa kwo, lar kwo a jo-ni. Koŋ ilar kwogi, koŋ ikatti i kom kwogi. Bed Rwot kede abaka me kwogi. Akwayi, Rwot Obaŋa kwo ni apap, rocgi, roc nyomgi, roc bedogi, roc kwogi, roc wotgi, roc Kabaka kwo, tamgi Kabaka kwo nino kacel kede nino. Baba, an akoni apwoyo. Gummi doŋ obed i komgi. Cakere tinni, wek gidok gin aketa anyen, Kabakana. Dok atika, wek lokki te bedo i kom kwogi nino kede nino. Ite gwokogi i cuny ciŋi, acalo lokki kobo ni ŋat a bino gwenogi i cuny ciŋi pe. Pwoya tek. Deyo, pak, kwogo amio boti Kabaka kwo. Koŋ kobo i kom jo ducu ame owinya. Koŋ kobo i kom jo atino, jo adoŋo, jo adito. Papa, otic me gamente, otic me boma. Papa, opwoi pi city ame imio botwa. Akwayo gum i kom city man. Akwayo gum i kom otela me city. Akwayi Rwot Obaŋa kwo ni apap, miwa otela me wek atika manning this city, me wek atika otel city man, so that they will bless this city, so that they will grow this city, so that they will develop this city, so that they will, Father, they will continue, my Master, to set aright this city, O King of Glory. I pray that you give us right leadership. I pray that you continue, Father, to strengthen the leadership that you are putting in place, Lord, that you will continue to make them work in harmony, in unity, as a team, oh Lord Father, building this great city. I want to say thank you. We bless you. We bless all the churches, Lord. We bless everyone that is serving you this day and every day. We thank you for this radio station, 95.3, and other radio stations, Lord. We bless them in the name of the Lord. To you we give the glory, praise, and honor, for in Jesus' name we pray. Amen. 0772 905 701. 0772 905 701. Pastor Johnson Ogema. God bless you.